जों दा खेताव आरो हांराइचामानि न'आव थां दङ नाय दंदि आरो सो गान गरमहाय थांनाय दंखा मरक दा दिनै आरो फांसन जालायना बागै जों गरम सारिक सानजा जरा जों हांराइचानानै थांना नाय दङ आरो हा आरो हांराइचानानै Lai dong ha. Ini kok hangrai dong nai ro. Apa bos regalo kamu tuh? Ini seluruh hangrai salah yang bagi ini. Ibu kasih kira tuh di awal. Salam thang sini kira tuh di awal. Lama deh harga kejar yang sini lama ketar kait bayang di lama